première solitude. On voit dans les sombres écoles des petits qui pleurent toujours. Les autres font leur cabriole, eux, ils restent au fond des cours. Leurs blouses sont très bien tirées, leurs pantalons en bon état, leurs chaussures toujours cirées. Ils ont l'air sages et délicats. Les forts les appellent des filles, et les malins des innocents. Ils sont doux, ils donnent leurs billes, ils ne seront pas commerçants. Les plus poltrons leur font des niches, et les gourmands sont leurs copains. Leurs camarades les croient riches parce qu'ils se lavent les mains. Ils frissonnent sous l'œil du maître. Son ombre les rend malheureux. Ces enfants n'auraient pas dû naître. L'enfance est trop dure pour eux. Oh, la leçon qui n'est pas sue, le devoir qui n'est pas fini, une réprimande reçue, le déshonneur d'être puni. Tout leur est erreur et martyr. Le jour, c'est la cloche, et le soir, quand le maître enfin se retire, c'est le désert du grand dortoir. La lueur des lampes y tremble, sur les linceuls des lits de fer. Le sifflet des dormeurs ressemble au vent sur les tombes, l'hiver. Pendant que les autres sommeillent, fait au coucher de la prison, ils pensent au dimanche, ils veillent pour se rappeler la maison. Ils songent qu'ils dormaient naguère, douillettement ensevelis dans les berceaux, et que les mères les prenaient parfois dans leur lit. Ô mère, coupable absente, qu'alors vous leur paraissez loin, à ces créatures naissantes, il manque un indicible soin. On leur a donné les chemises, les couvertures qu'il leur faut, d'autres que vous les leur ont mises, elles ne leur tiennent pas chaud. Mais, tout ingrate que vous êtes, ils ne peuvent vous oublier, et cachent leur petite tête en sanglotant sous l'oreiller. À 20 ans, on a l'œil difficile et très fier. On ne regarde pas la première venue, mais la plus belle. Et, plein d'une extase ingénue, on prend pour de l'amour le désir né d'hier. Plus tard, quand on a fait l'apprentissage amer, le prestige insolent des grands yeux diminue, et d'autres, d'une grâce autrefois méconnue, révèlent un trésor plus intime et plus cher. Mais on ne fait jamais que changer d'infortune. À l'âge où l'on croyait n'en pouvoir aimer qu'une, c'est par elle déjà qu'on a appris à souffrir. Puis, quand on reconnaît que plus d'une est charmante, on sent qu'il est trop tard pour choisir une amante, et que le cœur n'a plus la force de s'ouvrir. Déclin d'amour. Dans le mortel soupir de l'automne, qui frôle au bord du lac les gens frileux, pas un murmure éteint, c'est l'eau triste et le saule qui se parlent entre eux. Le saule, je languis, vois, ma verdure tombe et jonche ton cristal glacé. Toi qui fus la compagne, aujourd'hui sois la tombe de mon printemps passé. Il dit, la feuille glisse et va jaunir l'eau brune. L'eau répond, oh mon pâle amant, dans l'espace y tombait une par une tes feuilles lentement. Ce baiser me fait mal autant, je te l'assure, que les coups des avirons lourds. Le frisson qu'il me donne est comme une blessure qui s'élargit toujours. Ce n'est qu'un point d'abord, puis un cercle qui tremble et qui grandit, multiplié, et les fleurs de mes bords sentent tout ensemble un sanglot à leurs pieds. Que ces tressaillements rares et longs me tourmentent. Pourquoi m'oublier peu à peu, secouant une fois cruelle sur ton amante tous tes baisers de Dieu?
les stalactites. J'aime les grattes où la torche ensanglante une épaisse nuit, où l'écho fait, de porche en porche, un grand soupir du moindre bruit. Les stalactites à la voûte pendent en pleurs pétrifiés, dont l'humidité, goutte à goutte, tombe lentement à mes pieds. Il me semble qu'en ces ténèbres règne une douloureuse paix, et devant ces longs pleurs funèbres, suspendus sans sécher jamais, je pense aux âmes affligées où dorment d'anciens amours. Toutes les larmes sont figées, quelque chose y pleure toujours. Joie sans cause. On connaît toujours trop les causes de sa peine, et on cherche parfois celles de son plaisir. Je m'éveille parfois l'âme toute sereine, sous un charme étranger que je ne peux saisir. Un ciel rose envahit mon être et ma demeure. J'aime tout l'univers, et sans savoir pourquoi, je rayonne. Cela ne dure pas une heure, et je sens refluer les ténèbres en moi. D'où viennent ces lueurs de joie instantanée, ces paradis ouverts qu'on ne fait qu'entrevoir, ces étoiles sans nom dans la nuit des années, qui filent en laissant le fond du cœur plus noir. Est-ce un avril ancien dont l'azur se rallume, prétend qu'il renaîtrait de la cendre des jours, comme un feu mort jetant une clarté posthume? Est-ce un présage heureux des futurs amours? Non, ce mystérieux et rapide sillage n'a rien du souvenir ni du pressentiment. C'est peut-être un bonheur égaré qui voyage, et, se trompant de cœur, ne nous lui qu'un moment. La grande allée. C'est une grande allée à 2 rangs de tilleuls. Les enfants, en plein jour, n'osent y marcher seuls, tant elle est haute, large et sombre. Il y fait froid l'été presque autant que l'hiver. On ne sait quel sommeil en appesantit l'air, ni quel deuil en épaissit l'ombre. Les tilleuls sont anciens, leurs feuillages pendants font muraille au dehors et font voûte au dedans, taillés selon leur vieille forme. L'écorce en noir lambeau quitte leur tronc fendu. Ils ressemblent, les bras l'un vers l'autre tendus, à des candélabres énormes. Mais en haut, feuille à feuille, ils composent leur nuit. Par les jours de soleil, pas un caillou ne luit, dans le sable dur de l'allée. Et par les jours de pluie, à peine l'on entend le dôme vert bruire, et d'instant en instant tomber une goutte isolée. Tout au fond, dans un temple entrayé dans le bois, par la mousse pourrie, plié rond sous le poids de la vigne vierge et du lierre. Un amour malin rit de son doigt cassé, désigne encore au loin les cœurs du temps passé, qu'on meurtrit ces flèches de pierre. À toute heure on sent là les mystères du soir. Amour de la statue impassible, on croit voir, devant 2 voltiger les flammes. L'esprit du souvenir pleure en paix dans ces lieux. C'est là que, malgré l'âge et les derniers adieux, se donnent rendez-vous les âmes. Les âmes de tous ceux qui se sont aimés là, de tous ceux qu'en avril le Dieu jeune appela, sous les roses de sa tonnelle. Et sans cesse vers lui montent ces pauvres morts. Ils viennent, n'ayant plus de lèvres comme alors, s'unir sur sa bouche éternelle. La valse. Dans un flot de gaz et de soie, couple pâle, silencieux, il tourne, et le parquet ploie,
et vers le lustre qui flamboie, s'égarent de mi-clos leurs yeux. Je pense aux vieux rochers que j'ai vus en Bretagne, où la houle s'engouffre et tourne, jour et nuit, du même tournoiement que toujours accompagne, le même bruit. La valse molle cache en elle un languissant rêve d'amour. L'âme y glisse en levant son aile. C'est comme une fuite éternelle, c'est comme un éternel retour. Je pense aux vieux rochers que j'ai vus en Bretagne, où la houle s'engouffre et tourne, jour et nuit, du même tournoiement que toujours accompagne, le même bruit. La valse molle cache en elle un languissant rêve d'amour. L'âme y glisse en levant son aile. C'est comme une fuite éternelle, c'est comme un éternel retour. Je pense aux vieux rochers que j'ai vus en Bretagne, où la houle s'engouffre et tourne, jour et nuit, du même tournoiement que toujours accompagne, le même bruit. Le jeune homme sans sa jeunesse et la Vierge dit « Si jamais », et leurs lèvres se font sans cesse la douce et fuyante promesse d'un baiser qui ne vient jamais. Je pense aux vieux rochers que j'ai vus en Bretagne, où la houle s'engouffre et tourne, jour et nuit, du même tournoiement que toujours accompagne, le même bruit. L'orchestre est las, les valses meurent, les flambeaux pâles ont décru, les miroirs se troublent et pleurent, les ténèbres seules demeurent, tous les couples ont disparu. Je pense aux vieux rochers que j'ai vus en Bretagne, où la houle s'engouffre et tourne, jour et nuit, du même tournoiement que toujours accompagne, le même bruit. Le cygne, sans bruit, sous le miroir des lacs profonds et calmes, le cygne chasse l'onde avec ses larges palmes et glisse. Le duvet de ses flancs est pareil à des neiges d'avril qui croulent au soleil. Mais, fermé d'un blanc mât, vibrant sous le zéphyr, sa grande aile l'entraîne ainsi qu'un lent navire. Il dresse son beau col au-dessus des roseaux, il plonge, le promène allongé sur les eaux, le courbe gracieux comme un profil d'acanthe, et cache son bec noir dans sa gorge éclatante. Tantôt le long des pins, ses jours d'ombre et de paix, il serpente, et laissant les herbages épais traîner derrière lui comme une chevelure, il va d'une tardive et languissante allure. La grotte où le poète écoute ce qu'il sent, et la source qui pleure un éternel absent lui plaisent. Il y rôde. Une feuille de saule en silence tombée effleure son épaule. Tantôt il pousse au large, et, loin du bois obscur, superbe gouvernant du côté de l'azur, il choisit, pour fêter sa blancheur qu'il admire, la place éblouissante où le soleil se mire. Puis, quand les bords de l'eau ne se distinguent plus, à l'heure où toute forme est un spectre confus, où l'horizon brunit, rayé d'un long trait rouge, alors que pas un jonc, pas un glaïeul ne bouge, que les rainettes font dans l'air serein leur bruit, que la luciole au clair de lune luit, l'oiseau dans le lac sombre où sous lui se reflète la splendeur d'une nuit lactée et violette, comme un vase d'argent parmi les diamants, d'or, la tête sous l'aile, entre deux firmaments. La voie lactée. Aux étoiles, j'ai dit un soir, vous ne paraissez pas heureuse. Vos lueurs, dans l'infini noir, ont des tendresses douloureuses. Et je crois voir au firmament un deuil blanc mené par des vierges qui portent d'innombrables cierges et se suivent languissamment. Êtes-vous toujours en prière? Êtes-vous des astres blessés? Car ce sont des pleurs de lumière, non des rayons que vous versez. Vous, les étoiles, les aïeuls, des créatures et des dieux, vous avez des pleurs dans les yeux. Elles m'ont dit, nous sommes seuls.
Chacune de nous est très loin des sœurs dont tu la crois voisine. Sa clarté caressante et fine, dans sa patrie est sans témoin. Et l'intime ardeur de ses flammes expire aux cieux indifférents. Je leur ai dit, je vous comprends, car vous ressemblez à des hommes. Ainsi que vous, chacune lui, loin des sœurs qui semblent près d'elle, et la solitaire immortelle brûle en silence dans la nuit. Les serres et les bois. Dans les serres silencieuses, où l'hiver invite à s'asseoir, sous un jour blême comme un soir, fument les plantes précieuses. L'une, raide et lançant tout droit, sa tige aux longues feuilles sèches, darde au plafond, comme des flèches, les pointes d'un calice étroit. Une autre, géante à chair grasse, que iris de dur piquant, ne sourit que tous les 5 ans, dans une éclosion sans grâce. Une autre, molle en ses efforts, grimpe au vitrail, et la captive regarde en pitié l'herbe active qui tient tête au vent du dehors. Pas un souffle ici, rien ne bouge. Tout verse avec lenteur, à flot lourd, la fade senteur de leur floraison fixe et rouge. Celui qu'elle charme d'abord, dans cet air qui bientôt lui pèse, envahi par un grand malaise, descend de l'ivresse à la mort. Ah, que 1000 fois plus aimée, la violette, fleur des bois, et que plus saine 1000 fois la chambre qu'elle a parfumée. Son baume, loin d'appesantir, allège et fait l'âme nouvelle. Mais fine, il faut s'approcher d'elle, le baiser pour la bien sentir. Ne nous plaignons pas. Va, ne nous plaignons pas de nos heures d'angoisse. Un trop facile amour n'est pas sans repentir. Le bonheur se flétrit comme une fleur se froisse dès qu'on veut l'incliner vers soi pour la sentir. Regarde autour de nous ceux qui pleuraient naguère. Les voilà l'un à l'autre, ils se disent heureux, mais ils ont à jamais violé le mystère qui faisait de l'amour un infini pour eux. Ils se disent heureux, mais dans leur nuit sans fièvre, leurs yeux n'échangent plus les éclairs d'autrefois. Déjà sans tressaillir, ils se baisent les lèvres, et nous frémissons rien qu'en mêlant nos doigts. Ils se disent heureux, et plus jamais n'éprouvent cette vive brûlure et cette oppression, dont nos cœurs sont saisis quand nos yeux se retrouvent. Nous sommes toujours une apparition. Ils se disent heureux, parce qu'ils peuvent vivre de la même fortune et sous le même toit, mais ils ne sentent plus un cher secret les suivre. Ils se disent heureux, et le monde les voit. La terre et l'enfant. Enfant, sur la terre on se traîne, les yeux et l'âme émerveillés. Mais plus tard, on regarde à peine cette terre qu'on foule aux pieds. Je sens déjà que je l'oublie, et parfois, songeur au front las, je m'en repens et me rallie aux enfants qui vivent plus bas. Détachés du sein de la mer, de leurs petits pieds incertains, ils vont reconnaître la terre et pressent tout de leurs 2 mains. Ils ont de graves tête-à-tête avec le chien de la maison. Ils voient courir la moindre bête
dans les profondeurs du gazon. Ils écoutent l'herbe qui pousse, le sol respire son parfum. Ils contemplent les brins de mousse, les grains de sable un par un. Partout les calices baisés, leur bouche est au niveau des fleurs, et c'est souvent de la rosée qu'on y suit en séchant leurs pleurs. J'ai vu la terre aussi me tendre, ses bras, ses lèvres, autrefois. Depuis que je la veux comprendre, plus jamais je ne l'aperçois. Elle a pour moi plus de mystère, désormais, que de nouveauté. J'y sens mon cœur plus solitaire, quand j'y rencontre la beauté. Et quand je daigne par caprice, avec les enfants me baisser, j'importune cette nourrice, qui ne veut plus me caresser. Passion malheureuse. J'ai mal placé mon cœur, j'aime l'enfant d'un autre. Et c'est pour m'exploiter qu'il fait le bon apôtre, ce petit traître, je le sais. Sa mère, quand je viens, me devine et l'appelle, sentant que je suis là pour lui plus que pour elle. Mais elle ne m'en veut jamais. Le marmot prend alors sa voix flûtée et tendre. Les enfants ont deux voix. Il dit, sans la comprendre, sa fable avec expression. Puis il me fait ranger des soldats sur la table et m'obsède, et je trouve un plaisir ineffable à sa gentille obsession. Je m'y laisse duper toutes les fois. J'espère qu'à force de bonté, je serai presque un père. Ne dit-il pas qu'il m'aime bien? Mais voici tout à coup le vrai père. Ô disgrâce! L'enfant court, bat des mains, lui saute au cou, l'embrasse. Et le pauvre oncle n'est plus rien. La bouture, au temps où les plaines sont vertes, où le ciel dore les chemins, où la grâce des fleurs ouvertes tente les lèvres et les mains. Au mois de mai, sur sa fenêtre, un jeune homme avait un rosier. Il y laissait les roses naître, sans les voir, ni s'en soucier. Et les femmes qui d'aventure passaient près du bel arbrisseau, en se jouant, pour leur ceinture, pillaient les fleurs du jouvenceau. Sous leurs doigts, d'un précoce automne, mourait l'arbuste dévasté. Il perdit toute sa couronne et la fenêtre sa gaieté. Si bien qu'un jour, de porte en porte, le jeune homme frappa, criant « Qu'une de vous me la rapporte, la fleur qu'elle a prise en riant. » Mais les portes demeuraient closes, une à la fin portant s'ouvrit. « Ah, viens, dit, en montrant des roses, une vierge qui lui sourit. Je n'ai rien pris pour ma parure, mais souvent le dernier rameau, vois, j'en ai fait cette bouture, pour te le rendre un jour plus beau. » Scrupule. Je veux lui dire quelque chose. Je ne peux pas. La mort dirait plus que je l'ose, même tout bas. D'où vient que je suis plus timide que je n'étais. Il faut parler, je m'y décide, et je me tais. Les aveux m'ont paru moins graves à 18 ans. Mes lèvres ne sont plus si braves depuis longtemps. J'ai peur, en sentant que je l'aime, de mal sentir. Dans mes yeux, une larme même pourrait mentir. Car j'aurais beau l'y laisser naître, de bonne foi, c'est quelque ancien amour peut-être, qui pleure en moi.
prière au printemps. Toi qui fleuris ce que tu touches, qui, dans les bois, aux vieilles souches, rend la vigueur, le sourire à toutes les bouches, la vie au cœur, qui change le bout en prairie, sème d'or et de pierreries, tous les haillons, et jusqu'au seuil des boucheries, met les rayons. Ô printemps, alors que tu aimes, que s'embellit la tombe même, verte au dehors, fais naître un renouveau suprême au cœur des morts. Qu'ils ne soient pas les seuls au monde pour qui tu restes inféconde, saison d'amour, mais fais germer dans leur poussière l'espoir divin et la lumière, et du retour. Un exil. Je plains les exilés qui laissent derrière eux l'amour et la beauté d'une amante chérie. Mais ceux qu'elle a suivis au désert sont heureux. Ils ont avec la femme emporté la patrie. Ils retrouvent le jour de leur pays natal dans la clarté des yeux qui leur sourit encore. Et des chants paternels sur un front virginal, les lys abandonnés recommencent d'éclore. Le ciel quitté les suit sous les nouveaux climats, car l'amante a gardé, dans l'âme et sur la bouche, un fidèle reflet des soleils de là-bas, les anciennes nuits pour la nouvelle couche. Je ne plains point ceux-là, ceux-là n'ont rien perdu. Ils vont, les yeux ravis, les mains parfumées, d'un vivant souvenir, et tout leur est rendu, saison, terre et famille, au sein des bien-aimés. Je plains ceux qui, partant, laissent vraiment banni tout ce qu'il possédait sur terre de céleste. Mais plus encore, s'il n'a dans son propre pays point d'amante à pleurer, je plains celui qui reste. Ah, jour et nuit chercher dans sa propre maison cet être nécessaire, une amante chérie, c'est plus de solitude avec moins d'horizon. Oui, c'est le pire exil, l'exil dans la patrie. Et ni le ciel, ni l'air, ni le lys virginal, ni le chant paternel n'en guérissent la peine. Au contraire, l'amour tendre du sol natal rend l'absente plus douce au cœur et plus lointaine. La reine du bal. Oui, je sais qu'elle est la plus belle, la reine du bal. Je le sais. Mais je suis un vaincu rebelle. Je ne la servirai jamais. Que pour la contempler en face, patient, j'attende mon tour, et qu'humblement je prenne place au long des filets de sa cour. Qu'après mille autres je murmure mon hommage à sa royauté, quelque fadeur, inepte injure, du désir lâche à la beauté. Que pour ramasser une rose tombée à terre de son front, je me précipite et m'expose à ne pas être le plus prompt. Que de son sourire suprême j'épie et dérobe ma part, et me vienne poster moi-même sur le trajet de son regard. Que de sa chevelure blonde j'aspire le banal parfum, qui s'exhale pour tout le monde et ne fut choisi pour aucun. Sentir dans mes bras, à la danse, l'abandon, menteuse douceur, qu'inspire aux vierges la cadence, non la tendresse du valseur. Pour qu'ensuite ce premier rêve, qui n'est encore qu'un vague émoi, commencé sur mon cœur, s'achève au gré d'un plus hardi que moi. Jamais, non dans cette lumière, devant tous, tu n'auras jamais, reine, l'aveu d'une âme fière, et la mienne est sauvage, mais si tu veux savoir que je t'aime, qu'en te bravant j'ai succombé, après le bal, cette nuit même, quand ton sceptre sera tombé. À l'heure où, fermant la paupière, sur ton lit tu te jetteras, de peur de manquer ta prière, assoupi en croisant les bras. Ou, satisfaite de ta gloire, mais trop lasse pour en jouir,
tu laisseras dans ta mémoire la fête au loin s'évanouir. Tandis qu'aux vitres de la chambre, par un ciel morne et ténébreux, couleront les pleurs de décembre, pareils aux pleurs des malheureux. Fais ce songe, que je m'arrête, la face au vent, les pieds dans l'eau, pour chercher l'ombre de ta tête sur la blancheur de ton rideau. La laide. Femme, vous blasphémez l'amour. Quand d'aventure, un seul rebelle insulte à votre royauté. Ah, c'est un pire affront qu'en silence elle endure. La jeune fille à qui la marâtre nature a dénié sa gloire, à son droit, la beauté. L'amour ne luit jamais dans l'œil qui la regarde. Elle pourrait quitter sa mère sans péril. La laide, on ne la voit jamais que par mégarde. Même contre un désir, sa disgrâce la garde. Pourquoi les jeunes gens l'accompagneraient-ils? Les jeunes gens sont fats, libertins féroces. La laide, pourquoi faire et qu'en ont-ils besoin? Ils la criblent entre eux de colibés atroces. Et c'est un collégien que, dans les balles de noces, on charge de tirer cet enfant de son coin. Pauvre fille, elle apprend que jeune elle est sans âge. Sœur des belles est née avec les mêmes vœux, elle a pour ennemi de son cœur son visage. Et, tout au plus, parmi les compliments d'usage, un bon vieillard lui dit qu'elle a de beaux cheveux. Depuis que j'ai souffert d'une forme charmante, je voudrais de mon mal, près de toi, me guérir. Enfant qui sait aimer sans jamais être amante, ange qui n'est qu'une âme et n'a rien qui tourmente. Pourquoi suis-je trop jeune encore pour te chérir? Jaloux du printemps. Des saisons la plus désirée et la plus rapide, au printemps, qu'elle m'est longue ta durée, tu possèdes mon adoré, et je l'attends. Ton azur ne me sourit guère, c'est en hiver que je la vois, et cette douceur éphémère, je ne l'ai dans l'année entière, rien qu'une fois. Mon bonheur n'est qu'une étincelle, volée au bal dans un coup d'œil. L'hiver passe et je vis sans elle. C'est pourquoi, fête universelle, tu mets un deuil. J'ai peur de toi quand je la quitte. Je crains qu'une fleur d'oranger, tombant sur son cœur, ne l'invite à consulter la marguerite. Et quel danger! Ce cœur qui ne sait rien encore, couvé par tes tendres chaleurs, devine et pressant son aurore, il s'ouvre à toi qui fait éclore toutes les fleurs. Ton souffle l'étonne et l'écoute, les conseils embaumés de l'air. C'est l'air de mai que je redoute, je sens que je la perdrai toute avant l'hiver. L'une d'elles. Les grands appartements qu'elle habite l'hiver sont tièdes, au plafond légers comme l'éther, plantes d'amoureuses peintures. Nul bruit. Partout les voix, les pas sont assoupis, par la laine opulente et molle des tapis, et l'ample velours des tentures. Aux fenêtres, dehors, la grêle a beau sévir, sous ces dalles de glace à peine on s'en frémir, l'épais vitrail qui les renvoie. Et la neige et le givre aux glaciales fleurs restent voilés aux yeux sous les chaudes couleurs de longs rideaux brochés de soie. Là, dans de vieux tableaux, le ciel vénitien prête au soleil de France un effluve du sien, et sur la haute cheminée, dans des vases ravis en graisse à des autels,
Des lys renouvelés qu'on dirait immortels ne font qu'un printemps de l'année. Sa chambre est toute bleue et suave. On y sent le vestige embaumé de quelques œils absents dont les regardait la mémoire. Ses genoux, pour prier, posent sur du satin, et ses aïeux tenaient d'un maître florentin son crucifix de vieil ivoire. Elle peut, lasse enfin des salons somptueux, goûter de son boudoir le jour voluptueux où sommeille un vague mystère. Et là, de ses yeux levés rencontre un Watteau, où de sveltes amants, un pied sur le bateau, vont à Paris pour s'y taire. L'hiver passe, elle émigre en sa villa d'été. Elle y trouve le ciel, l'immense aménité, des monts, des vallons et des plaines. Puis les dahlias qui bordent la maison, jusqu'au dernier flot des blés de l'horizon, elle ne voit que ses domaines. Puis c'est la promenade en barque sur les lacs, la sieste à l'ombre au fond des paresseux hamacs, la course au pré en jupe blanche, et le roulement doux des calèches au bois, et le galop, voilette au front, badine aux doigts, sous le mauvais arceau des branches. Et, par les midis lourds, les délices du bain, deux jets purs inondant la vasque dont sa main tourne à son gré l'école de cygne. Et le charme du frais, suave abattement, où, rêveuse, elle voit sous l'eau, presque en dormant, de son beau corps trembler les lignes. Ainsi coulent ses jours, pareils aux jours heureux, mais un secret fardeau s'appesantit sur eux, ils ne sont pas dignes d'envie. On lit dans son regard fiévreux ou somnolent, dans son rare sourire et dans son geste lent, le dégoût amer de la vie. Oh, quelle âme entendra sa pauvre âme crier, quel sauveur magnanime et beau, quel chevalier doit survenir à l'improviste, et l'enlever en croupe et l'emporter là-bas, sous un chaume enfoui dans l'herbe et les lilas, loin, bien loin de ce luxe triste. Personne. Elle dédaigne un criminel espoir et se plaît à languir, en proie à son devoir, morte sous ses parures neuves. Elle n'a pas d'amour, l'honneur le lui défend. Misérablement riche, elle n'a pas d'enfant. Elle est plus seule que les veuves. La pensée. Un soir, vaincu par le labeur, où s'obstine le front de l'homme, je m'assoupis, et dans mon somme m'apparut un bouton de fleur. C'était cette fleur qu'on appelle pensée. Elle voulait s'ouvrir, et moi je m'en sentais mourir. Toute ma vie allait en elle. Échange invisible et muet, à mesure que ses pétales forçaient les ténèbres natales, ma force à moi diminuait. Et ses grands yeux de velours sombre se dépliaient si lentement qu'il me semblait que mon tourment mesura des siècles sans nombre. Vite, ô fleurs, l'espoir anxieux de te voir éclore m'épuise, que ton regard s'achève et luise, fixé profond dans tes beaux yeux. Mais, à l'heure où de sa paupière se déroulait le dernier pli, moi, je tombais enseveli dans la nuit d'un sommeil de pierre. La lyre et les doigts. Une muse, immobile et la tête penchée, ne chantait plus. La lyre en soupirait d'ennui, et, se plaignant aux doigts de n'être plus touchée, disait « Quelle torpeur vous enchaîne aujourd'hui? Je ne puis rien sans vous. Réveillez-vous, doigts roses. L'air est si lourd, j'ai peine à vous parler tout bas. Car mes fibres sans vous, comme des lèvres closes, amoncellent des voix qui ne s'élèvent pas.
Abattez-vous sur moi, comme au vol du séphir. On voit dans les rayons tourbillonner les fleurs. Arrachez-moi mon cri comme au lin qu'on déchire, ou sur moi, lentement, glissez comme des pleurs. Sinon, si par mépris vous me laissez oisive, rendez ma double branche au front carré des bœufs. De quel autre baiser voulez-vous que je vive que du baiser des doigts qui m'ont fait pour eux? Lire, que pouvons-nous? Sommes-nous l'harmonie? Est-ce nous le délire? Est-ce nous la langueur? Et ne sentons-nous pas, esclaves du génie, tous nos frissons liés par le sommeil du cœur? Il est le Dieu, la main subit sa fantaisie. Parfois il nous trahit sans nous avoir lassés, et parfois, sans pitié, sa longue frénésie nous agite sanglants dans les 7 fils cassés. Implore-le toujours, quelque chant que tu veuilles, car nous les lui devons, les chants que tu nous dois. Sans les brises d'été, plus de murmures aux feuilles, sans les souffles du cœur, plus d'éloquence aux doigts. Mars. En mars, quand s'achève l'hiver, que la campagne renaissante ressemble à la convalescente dont le premier sourire est cher, quand l'azur, tout frileux encore, est de neige éparse mêlée, et que midi, frais et voilé, revêt une blancheur d'aurore. Quand l'air doux dissout la torpeur des eaux qui se changeaient en marbre, quand la feuille aux pointes des arbres suspend une verte vapeur. Quand la femme est 2 fois belle, belle de la candeur du jour et du réveil de notre amour, où sa pudeur se renouvelle. Oh, ne devrais-je pas saisir dans leur vol ces rares journées, qui sont les matins des années et la jeunesse du désir? Mais je les goûte avec tristesse, tel un hibou quand l'aube luit, roulant ses grands yeux pleins de nuit, craint la lumière qui les blesse. Tel, sortant du deuil hivernal, j'ouvre de grands yeux encore ivres, du songe obscur et vain des livres, et la nature me fait mal. Damnation. Le dimanche, au salon, pêle-mêle se rue, des bourgeois ébahis la bizarre couille qui s'en vient, chaque année, à la foire des arts, vainement amuser ses aveugles regards. Ainsi, devant le beau, dont il ne s'émeut guère, l'obscur faiseur de gloire, appelé le vulgaire, va, la bouche béante et l'œil vide, pareil, à des flots de moutons bêlant vers le soleil. Là, cependant, un homme au front lourd de pensée, maigre, sous un manteau dont la trame est usée, dans un coin du jardin, debout, songe à l'écart. Les bras croisés, il fixe un douloureux regard sur les marbres dressés le long des plates-bandes. Le malheureux, il sent ses blessures plus grandes et plus épaisse l'ombre où ses mots l'ont fait choir. Car lui-même, autrefois, maniant les beaux choirs, il eut les rêves blancs et bleus du statuaire. Mais bientôt, l'indigence a mis un froid suaire sur son ardent espoir et son haut idéal. Et d'autres ont grandi dont il était rival. Les eût-il égalés? Peut-être, mais qu'importe. Au maître que la gloire incite et réconforte, né avec un front riche et les doigts inspirés, ayez pitié de ceux qui vous ont admiré. Hélas, étant aimé qu'ils ne pouvaient plus vivre sans risquer l'aventure atroce de vous suivre. Maître, c'est en comptant leurs blessés et leurs morts que le vulgaire apprend combien vous êtes fort. Cependant qu'au pays serein de l'harmonie, vous voguez largement sous le vent du génie. Il tombe, les yeux pliants du ciel où vous planez, sur le pavé brutal des artistes damnés.
Celui-là, comme vous, a connu le délice d'arrondir savamment une poitrine lisse sous la caresse lente et chaste de ses mains, de suivre avec respect des profils surhumains, pressentis dans le masque indécis de l'ébauche. Et nul n'est plus que lui, modelant le sein gauche, frémit d'aise et d'orgueil en y sentant le cœur. Mais à ce jeu des dieux, il ne fut pas vainqueur. Il n'avait rien. Le pauvre a dû tuer l'artiste. Après l'heure d'ivresse, il vient une heure triste, celle où la jeune épouse, au fond de l'atelier, soucieuse du pain que l'art fait oublier, regarde tour à tour ses enfants qui pâlissent, et le bloc que les mains de leur père embellissent, et, maudissant la glaise en sa stérilité, songe au fumier fécond du champ qu'elle a quitté. Ah, le travail sans fruit et la cuisante amertume, le sarcasme ignorant des critiques de plumes, l'envie ou le dédain des rivaux de métier, ces mots trempent le cœur et le laissent entier. Mais lire dans les yeux de la femme qu'on aime un reproche muet où l'on sent un blasphème, apprendre qu'on est fou, traître et s'apercevoir qu'en s'élevant on laisse à ses pieds son devoir. Il a fui l'atelier. Le pauvre âme héroïque compte l'argent d'un autre au fond d'une boutique. Son point de créateur, fait pour le marbre altier, trace des chiffres vils sur un obscur papier. Encore s'il pouvait, à force de descendre, s'abrutir, consumer son cœur jusqu'à la cendre, et, bien mort, s'allonger dans sa tombe d'oubli. Mais le feu qui l'étouffe est mal enseveli. Une pierre le suit qui veut être statue. S'il ne l'anime pas, c'est elle qui le tue. Sollicitant ses doigts par de lointains appels, elle passe et prend forme en des songes cruels. Et la forme palpite et, vaguement parfaite, murmure « Tu m'as vu, tu ne m'as pas faite ». À son heure, elle vient comme un remords fatal, et tout, jusqu'au comptoir, lui sert de piédestal. C'est elle, sa Vénus dans le chagrin rêvé, qui tous les ans ici, belle, noble, achevée, l'entraîne et prend place entre toutes ses sœurs, dont enfin le gelou est dur des connaisseurs. Elle triomphe, et lui, l'univers le renomme. Il monte, il sent déjà presque un dieu, plus qu'un homme, le frisson glorieux des lauriers sur son front. Mais l'extase est fragile, et le réveil est prompt. Quelle chute profonde alors! Comme il mesure, tout à coup, d'une vue impitoyable et sûre, les degrés infinis de la gloire au néant. Comme il se voit petit pour s'être vu géant. Il pleure, mais l'épouse, attentive et sévère, le voyant défaillir et songeant qu'elle est mère, vient, lui parle, le prend par la main, par l'habit, le tire en le grondant. Je te l'avais bien dit, te voilà pour un mois pâle et mélancolique. Puis, par maintes raisons banales et sans réplique, irritant l'aiguillon de son tourment divin, l'arrache à l'idéal comme l'ivrogne au vin. La mer. La mer pousse une vaste plante, se tord et se roule avec bruit, et c'est qu'une géante enceinte, qui des grandes douleurs atteintes, ne pourrait pas donner son fruit. Et sa pleine rondeur se lève et s'abaisse avec désespoir, mais elle a des heures de trêve, alors sous l'azur elle rêve, calme et liste comme un miroir. Ses pieds caressent les empires, ses mains soutiennent les vaisseaux, elle rit aux moindres zéphyrs, et les cordages sont des lyres, et les unes sont des berceaux. Elle dit aux marins, « Pardonne si mon tourment te fait mourir. Hélas, je sens que je suis bonne, mais je souffre et ne vois personne d'assez fort pour me secourir. » Puis elle s'enfle encore, se creuse et gémit dans sa profondeur,
telle, en sa force douloureuse, une grande âme malheureuse, qu'isole sa propre grandeur. La grande Chartreuse. J'ai vu, tels que des morts réveillés par le glas, les moines, lampe en main, se ranger en silence, puis pousser comme un vol de corbeaux qui s'élance, leur noir miséréré qui plaise au cœur las. Le néant dans le cloître a sonné sous mes pas. J'ai connu la cellule où le calme commence, d'où le monde nous semble une mêlée immense, dont le vain dénouement ne nous regarde pas. La blancheur des grands murs m'a hanté comme un rêve. J'ai senti dans ma vie une ineffable trêve, l'avant-goût du sépulcre a réjoui mes os. Mais, adieu, le soldat court, le canon gronde. Je retourne où j'entends la bataille du monde, sans pitié pour mon cœur affamé de repos. Effet de nuit. Voyager seul et triste, et j'ai passé la nuit dans une étrange hôtellerie. À la plus vieille chambre, un enfant m'a conduit, de galerie en galerie. Je me suis étendu sur un grand lit carré, flanqué de lions héraldiques. Un rideau blanc tombait à longs plis, bigarré du reflet des vitraux gothiques. J'étais là, recevant, muet et sans bouger, les filtres que la lune envoie, quand jouit un murmure, un froissement léger, comme fait l'ongle sur la soie, puis comme un battement de fléau sourd et prompt, dans des granges très éloignées. Puis on eût dit, plus près, le rang des bûcherons, tour à tour lançant leur cognée. Puis un long roulement, un vaste branle-bas, pareil au bruit d'un char de tôle, attelé d'un dragon toujours fumant hélas, qui souffle à chaque effort d'épaule. Puis soudain serpenta dans l'infini du soir, un sifflement lugubre, intense, comme le cri perçant d'une âme au désespoir, en fuite par le vide immense. Or, c'était un convoi que j'entendais courir, à toute vapeur dans la plaine. Il passa, laissant loin derrière lui mourir son fracas et sa rouge haleine. Le passage du monstre un moment ébranla les carreaux étroits des fenêtres, fit geindre un clavecin poudreux qui dormait là et frémir des portraits d'ancêtres. Sur la tapisserie à Théon tressaillit, Diane contracta les lèvres. Un plâtras détaché du haut du mur failli brisait l'horloge de vieux Sèvres. Ce fut tout. Le silence aux voûtes du plafond replia lentement son aile, et la nuit, arrachée à son rêve profond, se redrapa plus solennelle. Mais mon cœur remué ne se put assoupir. J'écoutais toujours dans l'espace cette course effrénée, ce strident soupir, image d'un siècle qui passe. Silence et nuit des bois. Il est plus d'un silence, il est plus d'une nuit, car chaque solitude a son propre mystère. Les bois ont donc aussi leur façon de se taire, d'être obscurs aux yeux que le rêve y conduit. On sent dans leur silence errer l'âme du bruit, et dans leur nuit filtrée des sables de lumière. Leur mystère est vivant, chaque homme à sa manière, selon ses souvenirs l'éprouve et le traduit.
nuit des bois fait naître une aube de pensée, et, favorable au vol des strophes cadencées, leur silence est comme un oiseau qui dort. Et le cœur dans les bois se donne sans effort. Leur nuit rend plus profond les regards qu'on y lance, et les aveux d'amour se font de leur silence. La colombe et le lys. Femme, cette colombe au col rose émouvant, que ta bouche entr'ouverte baise, ne l'avait pas senti humecter si souvent, son bec léger qui vibre d'aise. Elle n'avait jamais reçu de toi tout bas les noms émus que tu lui donnes, ni jamais de tes doigts, à l'heure des repas, vu pleuvoir des graines si bonnes. Elle n'avait jamais senti ton cœur frémir, au vivant toucher de son aile, ni ses plumes trembler sous ton jeune soupir, ni tes larmes rouler sur elle. Tu la laissais languir captive dans l'osier, événement d'un sanglot tendre, d'un sanglot suppliant, elle enflait son gosier, tu ne daignais jamais l'entendre. Jamais les fleurs du vase où rêve le printemps ne furent si bien arrosées. Jamais, sur le lys pur et grave, si longtemps, tes lèvres ne s'étaient posées. Quel ancien souvenir ou quel récent amour, quel berceau, femme, ou quelle tombe, fait naître en ton cœur ce suprême retour, vers ton lit et vers ta colombe. Le peuple s'amuse. Le poète naïf qui pense avant d'écrire s'étonne en ces temps-ci des choses qui font rire. Au théâtre, parfois, il se tourne et, voyant la gaieté des badauds qui va se déployant, pour un plat calembour, des loges au parterre, il se sent tout à coup tellement solitaire. Parmi ces gros rieurs au ventre épanoui, que le front lourd et l'œil tristement ébloui, il s'esquive, s'il peut, sans attendre la toile. Enfin libre il respire, et d'étoile en étoile, dans l'azur sombre et vaste, il laisse errer ses yeux. Ah, quand on sort de là, comme la nuit plaît mieux, qu'il fait bon regarder la Seine lente et noire, en silence roulé sous les vieux ponts à moire, et les reflets tremblants des feux traînés sur l'eau, comme les pleurs d'argent sur le drap d'un tombeau. Ce deuil fait oublier ces rires qu'on aborde. Hélas, où donc la joie est-elle saine encore? Quel vice a donc en nous gâté le sang gaulois? Quand rirons-nous le rire honnête d'autrefois? Ce ne sont aujourd'hui qu'absurdes bacchanales, farces aux masques impurs sur des planches banales. Vil patois qui se fraye impudemment accès parmi le peuple illustre et cher des mots français. Couplets dont les refrains changent la bouche en gueule, roman hideux, miroir de l'abjection seule. Commérage où le fiel assaisonne des riens, feuilleton à voleur, drame galérien, funeste au cœur droit qui battent sous les blouses. Vaudevilles qui font, corrupteurs des épouses, un ridicule impie à l'affront des maris. Spectacle où la chair des femmes, mise à prix, comme au croc de l'étal exhibé en guirlande, allège savamment la luxure gourmande. Parade à décor dont les fables sans art n'esquivent le sifflet qu'en saoulant le regard. Coup d'archet polisson sur la lyre d'Homère, et tous les jeux maudits d'un amour éphémère, qui va se dégradant du caprice au métier. Voilà ce qui ravit un peuple tout entier. Oh bêtise, éternel veau d'or des multitudes, toi dans le culte aisé, les plis aux servitudes, et complice du joug, les soumis sans bruit, monstre cher à la force et par la ruse instruit, à bafouer la libre et sévère pensée. Règne, mais à ton tour brute, calorisé, au comique mépris tu serves de jouet. Que sur toi le bon sens fasse claquer son fouet, qu'il se lève, implacable à son tour, et qu'il rit, qu'il raille à son tour l'inepte raillerie,
et qu'ils fassent au soleil luire en leur nudité ta grotesque laideur et ta stupidité. Molière, dresse-toi, debout, Aristophane, allons, faites entendre aux vulgaires profanes l'hymne de l'idéal au fond du rire amer. Du grand rire où, pareil au cliquetis du fer, sonne le choc rapide et franc des pensées justes. Du beau rire qui scie aux poitrines robustes, vengeur de la sagesse, héroïque moqueur, où vibre la jeunesse immortelle du cœur. Déception. Une eau croupie est un miroir, plus fidèle encore qu'une eau pure. Et l'image la transfigure, prêtant ses couleurs au fond noir. Aurore, colombe et nuée, y réfléchissent leur candeur, et du firmament la grandeur n'y semble pas diminuer. À fleur de ce cloaque épais, les couleuvres les sangsues, mais le bête inaperçu rôde sans troubler la paix. Le reflet d'en haut les recouvre, et le jeu trompeur du rayon donne au regard l'illusion d'un grand vallon d'azur qui s'ouvre. À travers ces monstres hideux, le ciel lui sans ride ni voile. Il les change tous en étoiles et s'arrondit au-dessous d'eux. Mais la bouche qui veut se tendre vers l'étoile pour s'y poser, sent au-devant de son baiser surgir un monstre pour le prendre. Tel se reflète l'idéal dans les yeux d'une amante infâme, et tel, en y plongeant, notre âme n'y sent de réel que le mal. Combat intime. Seras-tu de l'amour l'éternel pâtuaire? À quoi te sert la volonté, si ce n'est point, au cœur, pour vaincre ta torture? Et dans la paix enfin, plus fort que la nature, t'asseoir sur le désir dompté. Ainsi qu'un bestiaire, après la lutte, règne sur son tigre qui s'est rendu, et s'assied sur la bête, et, de son poing qui saigne, le courbant jusqu'à terre, exige qu'elle craigne, alors même qu'elle a mordu. Et comme ce dompteur, seul au fond de la cage, ne cherche qu'en soi son appui, car nul dans ce péril avec lui ne s'engage, et nul ne sait parler le tacite langage que le monstre parle avec lui. Ainsi, dans les combats que le désir te livre, ne compte sur personne au cœur. N'attends pas, sous la dent, qu'un autre te délivre. Tu luttes quelque part où nul ne peut te suivre, toujours seul, victime ou vainqueur. Couple maudit. Les criminels parfois ne sont pas les méchants, mais ceux qui n'ont jamais pu connaître en leur vie ni le libre bonheur des bêtes dans les champs, ni la sécurité de la règle suivie. Que d'amour ténébreux sans lit et sans foyer, que de coussins foulés en hâte dans les bouges, que de fiacres errants honteux de déployer, par des jours sans soleil, leurs sales rideaux rouges. Tous ces couples maudits, affolés de désir, après l'atroce attente, ou la pire des fièvres, dévorent avec rage un lambeau de plaisir que le moindre hasard dispute au feu des lèvres. Car tous ont attendu de longs jours, de longs mois, pour ne faire un instant qu'une chair et qu'une âme, au milieu des terreurs, sous l'œil fixe des lois, dans un baiser qui pleure, et cependant infâme.
soupir. Ne jamais la voir ni l'entendre, ne jamais tout la nommer, mais fidèle, toujours l'attendre, toujours l'aimer. Ouvrir les bras et, las d'attendre, sur le néant les refermer, mais encore, toujours les lui tendre, toujours l'aimer. Ah, de pouvoir que les lui tendre et dans les pleurs se consumer, mais ces pleurs toujours les répandre, toujours l'aimer. Ne jamais la voir ni l'entendre, ne jamais tout la nommer, mais d'un amour toujours plus tendre, toujours l'aimer. Le dernier adieu. Quand l'être cher vient d'expirer, on sent obscurément la perte. On ne peut pas encore pleurer. La mort présente déconcerte. Et ni le lugubre drap noir, ni le dièse ciré et farouche ne donnent forme au désespoir. La stupeur clôt l'âme et la bouche. Incrédule à son propre deuil, on regarde au fond de la tombe, sans rien comprendre ce cercueil, sonnant sous la terre qui tombe. C'est au premier regard porté, en famille, autour de la table, sur les sièges plus écartés, que se fait l'adieu véritable. Les caresses. Les caresses ne sont que d'inquiets transports. Infructueux essai du pauvre amour qui tente, l'impossible union des âmes par les corps. Vous êtes séparés seuls comme les morts, misérables vivants que le baiser tourmente. Ô femme, vainement tu serres dans tes bras tes enfants, vrais lambeaux de ta plus pure essence. Ils ne sont plus toi-même, ils sont eux, les ingrats. Et jamais, plus jamais, tu ne les reprendras. Tu leur as dit adieu le jour de leur naissance. Et tu pleures ta mère, ô fils, en l'embrassant, regrettant que ta vie aujourd'hui t'appartienne. Tu fais pour la lui rendre un effort impuissant. Va, ta chair ne peut plus redevenir son sang. Sa force, ta santé, ni sa vertu la tienne. Amis, pour vous aussi l'embrassement est vain. Vains les regards profonds, vaines les mains pressées. Jusqu'à l'âme on ne peut s'ouvrir un droit chemin. On ne peut mettre, hélas, tout le cœur dans la main, y dans le fond des yeux l'infini des pensées. Et vous, plus malheureux en vos tendres langueurs, par de plus grands désirs et des formes plus belles, à moins que le baiser fort s'écrier « Je meurs !» Vos bras sont lasses avant d'avoir mêlé vos cœurs, et vos lèvres n'ont pu que se brûler entre elles. Les caresses ne sont que d'inquiets transports, infructueux essais d'un pauvre amour qui tente, l'impossible union des âmes par les corps. Vous êtes séparés seuls comme les morts, misérables et vivants que le baiser tourmente. La vieillesse. Viennent les ans, j'aspire à cet âge sauveur, où mon sang coulera plus sage dans mes veines, où, les plaisirs pour moi n'ayant plus de saveur, je vivrai doucement avec mes vieilles peines. Quand l'amour, désormais affranchi du baiser, ne me brûlera plus de sa fièvre mauvaise, et n'aura plus en moi d'avenir à briser, que je m'en donnerai de tendresse à mon aise.
Bienheureux les enfants venus sur mon chemin, je serai transporté dans les buissons l'école. Heureux les jeunes gens de je prendrai la main. S'ils aiment, je saurai comment on les console. Et je ne dirai pas, c'était mieux de mon temps, car le mieux d'autrefois c'était notre jeunesse. Mais je m'approcherai des âmes de 20 ans, pour qu'un peu de chaleur en mon âme renaisse. Pour vieillir sans déchoir, ne jamais oublier ce que j'aurais senti dans l'âge où le cœur vibre, le beau, l'honneur, le droit qui ne s'est pas plié, et jusqu'au tombeau pensé en homme libre. Et vous, oh, quel poignard de ma poitrine ôtée, femme, quand du désir il n'y sera plus trace, et qu'alors je pourrai ne voir dans la beauté que le dépôt en vous du moule pur des races. Puissais-je ainsi m'asseoir au fait de mes jours et contempler la vie exempte en fin d'épreuve, comme du haut des monts on voit les grands détours et les plis tourmentés des routes et des fleuves. L'agonie. Vous qui m'aiderez dans mon agonie, ne me dites rien, faites que j'entende un peu d'harmonie, et je mourrai bien. La musique apaise, enchante idyllie, des choses d'en bas. Percez ma douleur, je vous en supplie, ne lui parlez pas. Je suis las des mots, je suis las d'entendre ce qui peut mentir. J'aime mieux les sons qu'au lieu de comprendre, je n'ai qu'à sentir. Une mélodie où l'âme se plonge et qui, sans effort, me fera passer du délire au songe, du songe à la mort. Vous qui m'aiderez dans mon agonie, ne me dites rien. Pour allègement un peu d'harmonie, me fera grand bien. Vous irez chercher ma pauvre nourrice qui mène un troupeau, et vous lui direz que c'est mon caprice, au bord du tombeau. Entendre chanter tout bas de sa bouche un air d'autrefois, simple et monotone, un doueur qui touche avec peu de voix. Vous la trouverez, les gens des chaumières vivent très longtemps, et je suis d'un monde où l'on ne vit guère plusieurs fois 20 ans. Vous vous laisserez tous les deux ensemble, nos cœurs s'uniront. Elle chantera d'un accent qui tremble, la main sur mon front. Alors elle sera peut-être la seule qui m'aime toujours. Et je m'en irai dans son chant d'aïeul vers mes premiers jours, pour ne pas sentir à ma dernière heure que mon cœur se fend, pour ne plus penser, pour que l'homme meure comme est né l'enfant. Vous qui m'aiderez dans mon agonie, ne me dites rien, faites que j'entende un peu d'harmonie, et je mourrai bien. De loin. Du bonheur qu'ils rêvaient toujours pur et nouveau, les couples exaucés ne jouissent qu'une heure. Moins émus, leur baiser ne sourit ni ne pleure. Le nid de leur tendresse en devient le tombeau. Puisque l'œil assouvi se fatigue du beau, que la lèvre en jurant un long culte se leurre, que des printemps d'amour le lissent dès qu'on l'effleure, où vont les autres lisent va lambeau par lambeau. J'accepte le tourment de vivre éloigné d'elle. Mon hommage muet, mais aussi plus fidèle, d'aucune lassitude en mon cœur n'est punie. Posant sur sa beauté mon respect comme un voile, je l'aime sans désir, comme on aime une étoile, avec le sentiment qu'elle est à l'infini. Le missel. Dans un missel datant du roi François Ier,
dont la rouille des ans a jauni le papier, et dont les doigts des vents ont usé l'armoirie, livre mignon, vêtu d'argent sur parchemin, l'un de ces fins travaux d'ancienne orfèvrerie, où se sentent l'audace et la peur de la main, j'ai trouvé cette fleur flétrie. On voit qu'elle est très vieille, au velin traversé, par sa profonde empreinte où la sève a percé. Il se pourrait qu'elle eût 300 ans, mais m'importe, elle n'a rien perdu qu'un peu de vermillon, phare qu'elle eût vu tomber même avant d'être morte, qui ne brille qu'un jour, et que le papillon, en passant d'un coup d'aile emporte. Elle n'a pas perdu de son cœur un pistil, ni du frêle tissu de sa corolle un fil. La page ondule encore où sécha la rosée, son dernier matin mêlé à d'autres pleurs. La mort, en l'accueillant, l'a seulement baisée, et, soigneuse, n'a fait qu'éteindre ses couleurs. Mais elle ne l'a pas décomposée. Une mélancolique et subtile senteur, pareille au souvenir qui monte avec lenteur, l'arôme du secret dans les cassettes closes, révèle l'âge ancien de ce mystique herbier. Il semble que les jours se parfument des choses, et qu'un passé d'amour est l'odeur d'un sentier où le vent balaye à des roses. Et peut-être, dans l'air sombre et léger du soir, un cœur, comme une flamme autour du vieux fermoir, s'efforce, en palpitant, de se frayer passage. Et chaque soir, peut-être, il attend l'Angélus, dans l'espoir qu'une main viendra tourner la page, et qu'il pourra savoir si rien ne reste plus de la fleur qui fut son hommage. Eh bien, rassure-toi, chevalier qui partait pour combattre à Pavie ne revint jamais. Ou page qui, tout bas, aimant comme on adore, fit un aveu d'amour d'un Ave Maria. Cette fleur qui mourut sous des yeux que j'ignore, depuis les 300 ans qu'elle repose là, où tu l'as mise, elle est encore. Les vieilles maisons. Je n'aime pas les maisons neuves. Leur visage est indifférent. Les anciennes ont l'air de veuves qui se souviennent en pleurant. Les lézardes de leurs vieux plâtres semblent les rides d'un vieillard. Leurs vitres aux reflets verdâtres ont comme un triste et bon regard. Leurs portes sont hospitalières, car ces barrières ont vieilli. Leurs murailles sont familières, à force d'avoir accueilli. Les clés s'y rouillent aux serrures, car les cœurs n'ont plus de secrets. Le temps y ternit les dorures, mais fait ressembler les portraits. Des voix chères dorment en elles, et dans les rideaux des grands lits, un souffle d'âme paternelle remue encore les anciens plis. J'aime les âtres noirs de suie, d'où l'on entend bruire en l'air les hirondelles ou la pluie, avec le printemps ou l'hiver. Les escaliers que le pied monte, par des degrés larges et bas, dont il connaît si bien le compte, les ayant creusés de ses pas. Le toit dont fléchissent les pentes, le grenier aux haies vermoulues, qui fait rêver sous ses charpentes à des forêts qui ne sont plus. J'aime surtout, dans la grande salle où la famille a son foyer, la poutre unique, transversale, portant le logis tout entier. Immobile et laborieuse, elle soutient comme autrefois la race inquiète et rieuse qui se fie encore à son bois. Elle ne rompt pas sous la charge, bien que déjà ses flancs ouverts sentent leurs blessures plus larges et soient tout criblés par les vers. Par une force qu'on ignore, ressemblant ces derniers morceaux, le chêne au grand cœur tient encore sous la cadence des berceaux. Les enfants croissent en âge, déjà la poutre plie un peu, elle cédera davantage. Les ingrats la mettront au feu. Mais quand ils l'auront consumée, le souvenir de son bienfait s'envolera dans sa fumée. Elle aura péri tout à fait. Dans ses restes de toutes sortes, éparses sous mille autres noms, bien mortes, car les choses mortes ne laissent pas de rejetons. Comme les servantes usées s'éteignent dans l'isolement,
les choses tombent méprisées et finissent entièrement. C'est pourquoi, lorsqu'on livre aux flammes les débris des vieilles maisons, le rêveur sent brûler des âmes dans les bleus clairs des tisons. Le volubilis. Toi qui m'entends sans peur te parler de la mort, parce que ton espoir te promet qu'elle endort, et que le court sommeil commencé dans son ombre s'achève au clair pays des étoiles sans nombre. Reçois mon dernier vœu pour le jour où j'irai, tenter seul, avant toi, si ton espoir dit vrai. Ne cultive au-dessus de mes paupières closes, ni de grands dahlias, ni d'orgueilleuses roses, ni de rigides lys. Ces fleurs montent trop haut. Ce ne sont pas des fleurs si fières qu'il me faut, car je ne sentirai de ces raides voisines que le tâtonnement funèbre des racines. Au lieu des dahlias, des roses et des lys, transplante près de moi le gai volubilis, qui, familier, grimpant le long du vert treillage, pour denteler l'azur où ton âme voyage, forme de ta beauté le cadre habituel, et fait de ta fenêtre un jardin dans le ciel. Voilà le compagnon que je veux à ma cendre. Flexible, il saura bien jusque vers moi descendre. Quand tu l'auras baisé, chéri, en se nommant, par quelque étroite fente il viendra doucement. Messager de ton cœur, dans ma suprême couche, fleurir de ton espoir le néant de ma bouche. Midi au village. Nul troupeau n'erre ni ne broute. Le berger s'allonge à l'écart. La poussière dort sur la route. Le charretier sur le brancard. Le forgeron dort dans la forge. Le maçon s'étend sur un banc. Le boucher ronfle à pleine gorge. Les bras rouges encore de sang. La guêpe rôde au bord des jattes. Les ramiers couvrent les pignons. Et, la gueule entre les deux pattes, le dog a des rêves grugnons. Les lavandières babillardes se taisent, non loin du lavoir. En plein azur, sèchent les hardes, d'une blancheur blessante à voir. La férule à peine surveille les écoliers inattentifs. Le murmure épars d'une abeille se mêle aux alphabets plaintifs. Un vent chaud traîne ses écharpes sur les grands blés lourds de sommeil, et les mouches se font des harpes avec des rayons de soleil. Immobiles devant les portes, sur la pierre des seuils étroits, les aïeuls semblent des mortes, avec leurs quenouilles aux doigts. C'est alors que de la fenêtre s'entendent, tout en parlant bas, plus libres qu'à minuit peut-être, les amants qui ne dorment pas. Corps et âme. Heureuses les lèvres de chair, leurs baisers se peuvent répondre, et les poitrines pleines d'air, leurs soupirs se peuvent confondre. Heureux les cœurs de sang, leurs battements peuvent s'entendre, et les bras, ils peuvent se tendre, se posséder en s'enlaçant. Heureux aussi les doigts, ils touchent, les yeux, ils voient. Heureux les corps, ils ont la paix quand ils se couchent, et le néant quand ils sont morts. Mais oh, bien à plaindre les âmes, elles ne se touchent jamais, elles ressemblent à des flammes, ardentes sous un verre épais. Et de leur prison mal transparente, ces flammes ont beau s'appeler, elles se sentent bien parentes, mais ne peuvent pas se mêler. On dit qu'elles sont immortelles,
mieux leur vaudrait vivre un jour, mais s'unir enfin, dussent-elles s'éteindre en épuisant l'amour. Le réveil. Si tu m'appartenais, faisons ce rêve étrange. Je voudrais avant toi m'éveiller le matin, pour m'accouder longtemps près de ton sommeil d'ange, égal et murmurant comme un ruisseau lointain. J'irai à pas discret cueillir de l'églantine, et, patient, rempli d'un silence joyeux, j'entr'ouvrirai tes mains qui gardent ta poitrine pour y glisser mes fleurs en te baisant les yeux. Et tes yeux étonnés reconnaîtraient la terre, dans les choses où Dieu mit le plus de douceur, puis tourneraient vers moi leur naissante lumière, tout plein de mon offrande et tout plein de ton cœur. Oh, comprends ce qu'il souffre et sent bien comme il aime, celui qui poserait, au lever du soleil, un bouquet, invisible encore, sur ton sein même, pour placer ton bonheur plus près de ton réveil. Le premier deuil. En ce temps-là, je me rappelle que je ne pouvais concevoir pourquoi, se pouvant faire belle, ma mère était toujours en noir. Quand s'ouvrait le bahut plein d'ombre, j'éprouvais un vague souci de voir près d'une robe sombre pendre un long voile sombre aussi. Le linge, radieux naguère, d'un feston noir était ourlé. Tout ce qu'alors portait ma mère, sa tristesse l'avait scellé. Sourdement et sans qu'on y pense, le noir descend des yeux au cœur. Il me révélait quelque absence d'une interminable longueur. Quand je courais sur les pelouses, où les enfants mêlaient leurs jeux, j'admirais leurs joyeuses blouses, dont j'enviais les carreaux bleus. Car déjà la douleur sacrée m'avait posé son crêpe noir. Déjà je portais sa livrée. J'étais en deuil sans le savoir. La chanson des métiers. Ceux qui tiennent le soc, la truelle ou la lime, sont plus heureux que vous, enfants de l'art sublime. Chaque jour les vient secourir dans leur quotidienne misère. Mais vous, les travailleurs pensifs aux mains légères, vos ouvrages vous font mourir. L'austère paysan laboure pour les autres, et ses rudes travaux sont pires que les vôtres. Mais il retient, pour se nourrir, sa part des gerbes étrangères. Vous qui chantez, tressant des guirlandes légères, les moissons vous laissent mourir. Le rouge forgeron, dans la nuit de sa forge, sue au brasier brûlant qui lui sèche la gorge, mais il boit, sans les voir tarir, les petits vins dans les gros verres. Et vous qui ciselez l'or des coupes légères, les celliers vous laissent mourir. Le pâle tisserand, courbé devant ses toiles, ne contemple jamais l'azur ni les étoiles, mais il parvient à se couvrir. La froidure ne l'atteint guère. Vous qui trémez le rêve en dentelle légère, les longs hivers vous font mourir. L'audacieux maçon qui, d'étage en étage, suspend sa vie aux mains ses frêles échafaudages, a bien des dangers à courir. Mais ses fils auront des chaumières. Vous qui dressez vers Dieu des échelles légères, sans foyer vous devez mourir. Tous vaincus, mais en paix avec la destinée, aux approches du soir, la tâche terminée,
reviennent aimer sans souffrir, près des robustes ménagères. Vous qui poursuivez l'âme aux caresses légères, les tendresses vous font mourir. Le cygne. On dit que le désir des mères, pendant qu'elles portent l'enfant, fût-il d'étranges chimères, le marque d'un cygne vivant. Que ce stigmate est une image de l'objet qu'elles ont rêvé, qu'ils croient s'incruste avec l'âge, qu'il ne peut pas être lavé. Et le vœu, bizarre ou sublime, formé dès avant le berceau, comme dans la chair il s'imprime, peut marquer l'âme de son sceau. Quel fut donc ton cruel caprice, le jour où tu conçus mon cœur, ô toi, pourtant ma bienfaitrice, toi qui m'as légué ta douleur. Quand tu m'aimais sans me connaître, parlait déjà ma mère un peu. Un nuage voguait peut-être, comme une île blanche au ciel bleu. Et n'as-tu pas dit qu'on m'y mène, c'est là que je vais demeurer. L'oasis était surhumaine, et l'infini t'a fait pleurer. Tu crias « Des ailes, te soulevant pour défaillir. Et ces heures-là furent celles où tu m'as senti tressaillir. De là vient que toute ma vie, hallucinée, faible, incertain, je traîne l'incurable envie de quelque paradis lointain. » Dernière solitude. Dans cette mascarade immense des vivants, nul ne parle à son gré ni ne marche à sa guise. Faite pour révéler, la parole déguise, et la face n'est plus qu'un masque aux traits savants. Mais vient l'heure où le corps, infidèle ministre, ne prête plus son geste à l'âme et part au loin, et, tombant tout à coup dans un repos sinistre, cesse d'être complice et demeure témoin. Alors l'obscur essaim des arrière-pensées, qu'avait su refouler la force du vouloir, se lève et plane au front comme un nuage noir, où gît le vrai motif des œuvres commencées. Le cœur monte au visage, où les plis anxieux ne se confondent plus aux lignes du sourire. Le regard ne peut plus faire mentir les yeux, et ce qu'on n'a pas dit vient aux lèvres s'écrire. C'est l'heure des aveux. Le cadavre ingénu garde du souffle absent une empreinte suprême, et l'homme, malgré lui redevenant lui-même, devient un étranger pour ceux qui l'ont connu. Le rire des plus gais se détend et s'attriste. Les plus graves parfois prennent des traits riants. Chacun meurt comme il est, sincère à l'improviste. C'est la candeur des morts qui les rend effrayants.